Lasi amei kepaman pon along kadokave arat atum tame jo. Ko-an arve kejang tame kangni adim masi dam ta damde. Kadokave arve charsi lun binong. Sar atum ta nanglelelang, lasi neli ke music pen le ilunji kali. Tong sena. Khei lapen kali longri kachinghon ajoine lapu-an arve alangbung along tame monit atum kangni aphan alangtum asap ta bephere re. Alangbung alang tame ingni aret si alangtum lapu-an khei lapen longri aphan kachesong kachepaduklo langtha. Arun de langbung angselo. Langtha arum lo si kangni, langbung alang lo si kangni tame alangtum. Bang ni black ini jasi lu ni punya ni ta. Atam na, bini ali sisi ke. Si ha? Si ha? Yang me, waterproof. Ware kejang sudali tapi monit atum dam abang ave, nahok ta jo. Kedo adim me mate kangni adim mate thirkluk binong. Mande tahai prang luti kanti. Imang kali netum luti kanti. Imang kali netum luti kanti. Vanji arni si Hemprek kangthim. Vanji arni si Hemprek kangthim. Nang barnon jirjara jako. Nang barnon salara jako. Humri nang eloti ekro. Chesong nangji boleng aparno. Tangchum nangji nangle tangluno. Mande tahai pran luti kangti. Mande tahai pran kangting siring. Kemang kali netum luti kangti. Kemang kali netum luti kangti. Vanji arni si atu kangthim. Vanji arni si atur kangthim. Nang barnon jirjara jako. Nang barnon salara jako. Humri nang eloti ekro. Chesong nangji boleng aparno. Tangchum nangji nang nanglekak lonang. Kardom. Choro parpiklo, Jumesen Ase pen itum aphan nangparju ponpo. Adunthu neli KCS pen dei, neli Zonal Committee Jutang Asong pen, neli Karbi Jutang Havar Amei pen nangchetongdun do. Lasi alanglitum pen Jumesen alun ilitum arju pon thulo nang. Lasi non neli alangtum aphansi apor pon thulo. Ahoklo di. Alanglitum jokjaklo. Mane mana BJP a-meeting lo asonte lason arve ejang kat lapi mati ha. La kadokave ta khei lapen longri aphan hedi. Kachinghon aning kipung saidelo pusi hedi. Lapuson ning isi kedo thek ke mepiklo. Ilitum ke non aphong jongsi lapuson tangka poisa pen jongsi kepathe pen jongsi ekhei longri pacheteng ni bomlo pute ekhei ke virdetji. Tangka ke dambom vangbomji. Tame ekhei ke virdet te vangvelo mati. Alam lalo. Ning kipung, ning kipung. Ning kalanglo, ahoklo. Kalang, kalanglo. Kalanglo ni, lalo. Kalanglo. Eko. News na enter ta si. La arve kejang pa hai. Lam badang je bo ye hai. Lalo. Lasi mo pen kedamtang modern song mate lun sampung lapen lun kimi puta lun abang dolo. Apotsi non abang ke akesar atum ta do, lapen sarpi ma, akesarpi atum ta do. Apotsi hala lun sampung abang ke ove nelitum arju theklo, lapen non la sarpi sarhang, saru sarhang atum abang ke lun barim ta karju kangtung atum aning hang dokok. Apotsi la lun barim ta la asar arju pon sana. Lasi nelitum culture troupe KCS atum pensi pachok damdunde pusita ave achichi thetheni lapuson je dulu manpo. Ako pachok lim lim pute. Adi, chepadu lo di, lo beta. Apotsi advertise niyom si nelitum ke patibor bonchot ko. Lasi aphrangsi ke Denglin alun si nelitum dunpo. Bani chepadu lo di nangtum ta. Lalo. Padu beta ining kipung saidelo mati non ke. Ekhei longri ke non thu abang jongsi chepai nde pute itum ke vir klung hang po. Athe hala India BJP atum manifesto along ketok dak do. One nation, one election. Athema itum adet along ke election system ke avelo. Recho sese hap abang ingvaipo. Hala ke bang amonit. Ke non itum hom Sixth Schedule aron ateng pen nangkai chen. Nangkai chen ningke bang itum hom bang atum nangkachinek. Ante non ke hala one nation, one election pu bang nangchongdet pute itum ke di thang arul pen tame itum ke kacherai kom ya ajakong avelo. Bang nangchodetpo, bang nangsakdetpo. Alam abang ke. Mir abang ke, itum abang ke BJP ke parem nangji pu abang ke. Kadokave India angbong tame hadi monit atum BJP rem nangpo abang lo. Ako jongsi BJP ahai remre pute itum ke vir klungji. Okay. Ike non ke BJP along RSS pu do. RSS atum ke latum ke kachithu chethot pen non tame khei so pavirlong nangji pu. Halatum akitap along do mati di. Akitap along toktan do mati. Laso akitap nangtum porhi longle, porhi longle ne ta. Arleng alam pen translate tang J.I. Kathar along do. Jolom ke ne jorbom titi. Laso pa hai. Dia binang an pilo laso pa. Hadak ketoktan do. Halatum ke khei so atum ha. Poyon kipi pen tame, mate kacholangrem pen tame, latum aphan ke pathi-et nangji. Lapen latum alongle phelang along, latum alongle phelang kelong aphan driver aso atum ta en nangji. Lapen ke latum hadi Christian atum, lapen Christian lapen ke Honghari atum tame kachardom adim ha. Laso adim along ke Durga kalite Ram akumlin kim damsi mo ningkan pho ningkan kep aphi ke hadak ke nelitum aphrang ke nelitum amondir ba vanlo. Apotsi nelitum chelong nangji pu laso nangkiji aphan ta latum chesik ding mati. Alam ke lalo. Lake alam ke tangte arsik o. Ta matha kangreng joike. Itum Arleng atum ke mo kesung ahorsi chiru ra chot mati di. Setame non ke itum ke kesung ahorsi chiru kalong ke kesung kan chichinilo mati. Lapen chepajok nangpo. Athema J I Kathar nangthanlo, J I Kathar ke aphi alam ta pudop thek, lapen aphrang kepuji alam ta pudop thek hala ke. Pi apotlo te lake kachini ajakong pulo. Anke itum ke APHLC atum ke tangka ave, maha ave, tame monit atum methang methang ave tame pu chingrumlo. Laso kachingrum ke khei aphan jokvek. Lapen ke lapen nang along ta, kita along ta dokdak dolo. Karbi akhei lapen tribal akhei an ke pachingthur lakpo. J I Kathar ke athema Mahatma Gandhi lapen ke Semsonsing Ingti kosonsi Karbi akhei aphan thurmut keme kevan ma. Lason pachini yang na J I Kathar ke. Alang ke akhei kechong ke tangka ta do, maha ta do. Asopo atum ke sakuri angse. Ita asopo akleng abang ke. Hala abang ke, High Court advocate. Advocate pote lakh pho, lakh pho. Kachingthur nang along atum ke. Setame latum ta methang ahem kedorlo. Diphu ta ahem do, Guwahati ta ahem do. Ita along ta ahem do. Non abang ke alang ke sarpo lo. Majok setame dak Karbi Anglong along IAS klem dolo tame lason itum aphan nangvan abang. Non apa alang ke, apa alang ke, apa alang ke, klem ke ta chichok ta un-elo lake. Keklemji aphan lake. Lapen dak Karbi atum kepachingthur aphan ta sai katiki atum aphan. Lapen ke business keklemji aning hang atum aphan. Latum aphan ta mo sorkar ne vangji ke lakh pho pho kepivekpo lake. Lapen ke sakuri nang ke pinsi pidetpo. Apor hita tanglo. Idon inut ke. Biar lo ya. Tapi mati di, sakuri kan sa. Chowkidar ke, hem arkok ke, apor hita do an ni mati di. Chowkidar ke ha, third grade, fourth grade ke ha. Lalo, lalo ke. Lasi aphrang la ASDC movement ho. Keche akhei de thek ajoine Karbi atum sakuri kuni mati di. Hala solar system ke non ta keche akhei de thek lapo. Laso sakuri an Karbi akhei de lapo. Laso movement lo non abang ke. Monit atum mesen, bang akhei ha control lo. Icheng ke la ASDC atum lo mati. ASDC ke Congress, Congress non BJP ke am ke MAC ta control la. An lo mati ya, alam abang ke. Ike ike Karbi Anglong si. Bang akhei la dia mati along Karbi Anglong atum phai dei. Along phai atum phai dei. Non rang tu asam pri. Pam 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 phu. Nangtum ke konat pen ni, konat ta? Konat pen ni. Pam phu li arni. Kalang di. Oh, oh. Jok nangji.